Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Ya dai ni kalang mi bai, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 2, kaji 10 kaw rawng ai chyum daw kaw mahta nna, mai kaja ai amu a matu ngu ai mungga ga baw npu hta e wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum daw hpe hti na re ai. Kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai. Mai kaja ai bungli shachyen na, Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni gaw anhte rai nga ga ai. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e lajang tawn da mu ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ya dai ni anhte ndai chyum daw kaw mahta nna chyawm myit mang ai shaloi gaw, anhte Hkristan nawku hpung ni hta daw jau shang lawm nga ai hpung masha, hpung woi, magam gun ni hte hpawn, hpung masha ni hta n dum shami byin nga ai, gawng kya ai lam ni anhte hpe kup nga magang sai ngu hpe myit dum lu ai re. Dai gaw arawn alai myit masa hte ahkaw ahkang ngu ai lam ni re. Arawn alai lam hta mung anhte kasi tai na malai, hkrit hpa tai wa ai. Myit masa lam hta sakse tai na malai, hkyet rung hpa tai ai. Ahkawng ahkang masa lam ni hta mung hkaw dat na malai, hkan pat da ni anhte tai nga ai, ngu ai hpe mu lu re. Dai hpe anhte Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 12 kaji 3 hta tsun da gaw, dai re. Kadai mung tinang hkum hpe shadawn sharam ai hta nau wa n rai dum ai sha, makam masham mung ren di nna garan jaw da sai hte maren, mai myit ai lam chyu sha myit ga, chyeju jaw da ai n bung ai lam re hpe tsun da chyalu re, ngu ai hpe mung mu lu nga. Bai ndai hte seng na mung, Hpaji Ningli laika, daw ba 7 kaji 16 hte 17 hta mung tsun da ai hpe mu lu ai. Kadai mung ladu lai hkum dinghpring dum mu, ladu lai hpaji mung hkum chye dum mu, ladu lai hkra hkum n hkru nga ai, hkum angawk nga ai. Dai gaw aten n du shi yang, si lam tam ai re ngu nna shadum jahprang da lam hpe ndai gaw mu lu nga ai re. Bai, Yaku a shagun dat ai laika daw ba 1, kaji 21 hta mung, ladu lai n hkru n hkra hpe yeng kau nna myit masin hpe hkye hkrang la lu na, kraw lawang e hkai da ai mungga hpe sumnung ai myit hte hkam la mu. Yaku daw ba 3 kaji 14 hta, ladu lai manawn masham ai hte gasat gala myit gaw gumrawng ai hte masu magaw lam hpe shabyin ai, ngu ai amu re, ngu nna sharin da lam hpe ndai gaw e mu lu re. Dai re majaw, kasa Pawlu gaw ndai Ehpesu hpung masha ni hpe tsun shadum wa gaw ndai re. Hkristu hpe hkap la kamsham nga ai ni yawng hte gaw gumrawng shara n re ai, gumrawng nna hpa mung n jat wa ai. Hkristu hpe kamsham ai majaw sha dai ni anhte hkrung nga ai, chyeju hte sha anhte arai nga ga ai. Karai Kasang a kumhpaw kumhpa a majaw sha anhte rai nga ga ai. Anhte a jahkrat da ai amu lamang palen ning a majaw n re, Karai Kasang shi nan a magam amu a majaw sha byin wa ai re. Mai kaja ai lam hpe mu lu ai gaw, anhte a myi kaja na n re ai. Hkristu hta hpan da hkrum ai majaw sha re, Karai Kasang a lajang tawn da hkrum ai ni rai nga ga ai, ngu ai de a majaw re, ngu hpe tsun jahpra dam ai lam mu lu hku re. Dai majaw, anhte gaw mai kaja amu a matu, Karai Kasang a man e, mungkan ga a man e, hkrung nga re. Dai majaw, shinggyim masha tai lu gaw, mai kaja amu magam bungli a matu re. Jinghpaw Wunpawng amyu sha tai lu ai, Israela amyu masha tai lu ai, Yuda tai lu ai, Hkristan tai lu ai, ndai mungkan ga kaw nga lu ai, ahkaw ahkang aya lama ma hpe tek jum nna ahkang lu nga ai, ndai lam ni mahkra gaw mai kaja ai magam bungli a matu anhte hkrung nga ga ai. Dai re ai majaw, mai kaja ai magam bungli a matu law htam wa ga law, ngu na ga sawt let ai hpung di ma hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Ndai mungkan ga hta anhte asak hkrung lam wa, ahkyak dinghtum ra ya mungga, san seng ai sak hkrung lam de hkawm sa na matu gaw, ten sa shangun ai, myit asak ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw sum nna, dai bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, hpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Madu a mungga gaw kata du shang wa yang, na a myit hta loi mung zing da u. Anhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga majaw, anhte hpang de anhte shadu la ga, anhte gaw kata na, n kata ten sa shangun ai, myit asak ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw sum nna, dai bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na.